Beti, şimdiki vaziyeti aqqında muzakerelerimizni yürsetecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa telefonlarnı rejissörlarımız kösterecektir. Bizlerge Viber ya da Skype vastasınen bedava telefon açmağa imkânıñız bar, em de sualleriñizni seslendirmege imkânıñız bar. Siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, biz tekliflerge, suallerge açıqmız. Men ise studiyamızğa teşrif buyurğan musafirlerimizni taqdim etmege azırım. Milliy Meclis reisimizniñ muavini İlmi bey Umerov ve Milliy areket iştirakçimiz Sinaver bey Kadırov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Meraba. Aleyküm selâm. Biz endi alıştıq ekimiz kelmege. Nasılsıñız? İşler, sağlıqlar? Allağa şükür. Bu güzel. Faqat Qırımda, ne yazıq ki, vatandaşlarımızğa qarşı repressiyalar devam ete. Siziñ bilgeniñizge köre, tünevin işğalciler Qırım tutulğan qırımtatarlarnıñ sıñırlanuv usullarını sözde mahkemelerde belgiledi ve endi bugün Birleşken Milletler de bu meseleni takbih ettiler ve işğal etilgen Qırımda ötkerilgen insan aqları bozuluvı aqqında böyle bir beyanat azırlağanlar. Keliñiz diñleyik. 7 липня 2020 року сім осіб, переважно кримських татар, були арештовані на Кримському півострові на підставі припущення щодо їхніх політичних переконань. Європейський Союз вважає їх затримання політично мотивованим та, оскільки це було проведено за російськими законами, органами влади Російської Федерації на території України, незаконними з точки зору міжнародного законодавства. ЄС не визнає застосування російського законодавства в Криму і Севастополі та очікує, що всі незаконно затримані громадяни України будуть звільнені без зволікань. Європейський Союз очікує, що Росія припинить тиск на спільноту кримських татар. Міжнародні стандарти прав людини мають бути гарантованими на півострові. Повний, вільний та необмежений доступ міжнародних спостерігачів з прав людини на всю територію України, включаючи Крим і Севастополь, продовжує залишатись першорядним завданням. Qırımda ötkerilgen yañı repressiyalar dalğasını nenen bağlaysız? Repressiyalar devam ete. Böyle baqqanda asıl toqtamay. Bir qaç vaqıt tutu arestler olmadı tek. Amma repressiyalar devam ete, bir künge toqtamayıp. Onı Rusiyeniñ istegi bütün qırımtatar halqını qorqu şekilinde tutmaq ve dünya qanunları Rusiye qanunlarından aşağıda olğanını köstermek. Mına, Sinaver ağa, siz nasıl tüşünesiz, bu Rusiyeniñ Anayasasına deñişmeler kirsetilüvinden soñra, yani Putin endi özüniñ böyle müddetini sıfırlaştırğan soñra, böyle yañı repressiyalarnı mı başlattı, bu bunen bağlımı ya da sistematik sadece böyle areketlerni yaptı? Ya men onı tek onı kesen-kes bu deñişmeler, qabul etilgen deñişmelernen bağlı desem, biraz yañlışır edim. Menimce, bilesiz, bu soñki, soñki vaqıtlar olıp keçken böyle bir basqılar, halqımızğa olğan basqıların men biraz başladım onı bağlama Rusiyenen Türkiye arasında olğan munasebetlernen, bu Suriyede olsun, Liva, ne, Liviyada, Liviyada olsun, men bilmeyim, men yañlışadırım, amma neçündir, neçündir men başladım bu Rusiyenen Türkiyeni arasında olğan munasebetlerniñ neticesinde bizim halqımızğa qoşuldı basqılar. Ne içün degende, aqlıñızda olsa, bu ilk sefer onı duymaq mümkün edi, bu Türkiye askerleri Rusiye uçağını urıp tüşürgen soñ, bu Suriyede, Rusiyede başlandı, bilmeyim qaysı bir ne kampaniya, bu Türkiye vatandaşlarını Rusiyeden çıqarmaq kampaniyası, bilmeyim bir şey. Qarşılıq olaraq Türkiye tarafından da Türkiye vatandaşları başladılar böyle bir seslendirmeye öz fikirlerini ve qaysı bir yerde aytılğan edi, biz Rusiyeni parçalarıq, içinden parçalarıq, Çoq keçmey arası Qırımda tekrar başlandı bu neler. Olar öyle de İlmiy aytqandayın toqtamay edi bu repressiya, bu basqılar. Amma mında daa artqandayın köründi. Bir qaç vaqıt arestler, tutuv deylermi, ne deyler? E, tutuv, e. Arestler olmadı mına bu referendum içün. Onı aldında bir qaç afta ya da bir buçuq-eki ay devamında tintüvler olmadı, oblavalar olmadı. Onı mülkün bağlamağa doğrudan-doğru Putinni referendum kampaniyasını. Meşğul edi. E, onen meşğul edi ve adamlarnı açuvlandırmayıq dep azçıq toqtaldılar. Şimdi naverstovat etecekler. Demek, kün-künden bizim siyasiy mabuslerimizniñ miqdarı arta. Biz bunı köremiz ve toqtamaycağı da, ne yazıq ki, malüm. İşğal etilgen Qırımda, siziñ tüşünceñizge köre, vatandaşlarımıznı qorçalamaq içün ne yapa bilemiz ya da yeterli qadar faaliyetmi alıp barıla? Bugünki künde beyanatlar, çoq devletlerin yolbaşçılarınıñ destegi, halqara teşkilâtlarınıñ destegi yapıla. Ondan çoq ne yapa bilemiz degen sualge qıyın cevap bermege. Cenk yapmağa biz, açıq aytqanda, azır degilmiz. Biz em azğınmız, Em devletimiz yoq. Onıñ içün diplomatik yollarınen çalışıp, işlerimizni devam etecemiz. Sinaver ağa, siz nasıl tüşünesiz? Yoq, men de qoşulır edim bu fikirge. Ne içün degende, mıtlaq biz azlıq olğanımızdan degil, tek biz degil, aslında dünya da azır degil şimdi cenk alıp barmağa Rusiyenen. Unutmayıq, Rusiyeni Yıllar deve. Tilim ucunda tura edi, amma aytmayım dedim. İşte, amma er alda, er alda şimdi Putin, Putin açıqtan-açıq dünya, dünyağa öz yüzüni kösterdi ve asılında olarğa aytqandayın oldı, sizler barsızım, yoqsızım, men içün bir kapik. Niçün degende, şimdi bu kirsetilgen deñişmelerin neticesinde halqara añlaşmalar asılında köz ögüne alınmaycaq. Niçün degende, eger de, eger de bu halqara añlaşmalarnıñ bu Rusiyeniñ qaysı bir qanunlarğa qarşı olğan yerleri olar lâğu etilecek, olar inkâr. Ya bunda doğrusını aytmaq kerek olacaq olsa, bu alınğan deñişmelerden evel de zaten Rusiye Federatsiyası alınğan qararlarğa qulaq asmay edi. Bir daqqa, qulaq asmaq, qulaq asmamaq o bir mesele, amma mında açıqtan-açıq o inkâr etti. O endi qanuniy tasdıqladı o. Amma bu bizge tesir etmeycek ki. Tesir etecek mi? Yoq, doğrusını aytqanda, doğrusını aytqanda, mında men bellesem, Ukraina nasıl etip halqara, şimdi bu OONda bu meseleni nasıl etip özüniñ faydasına çevirmek yollarını tapmaq kerek. Niçün degende, siz bağışlarsız, Tamam degende, bu deñişmeler aynı zaman bu halqara añlaşmalar ve Rusiye Konstitutsiyanı, Anayasasınıñ bu maddesi qarama-qarşı kelgeninden sebep bu meseleni mümkün, menimce, menimce, onda nasıldır baqma. Niçün degende, nasıl etip Şimdi Rusiye bu halqara teşkilâtnıñ, yani Milletler Birleşmiş Teşkilâtınıñ azası olğanından da ğayrı, bu Sovbezniñ azası. Bu Sovbezniñ. Sovbezniñ azası eger de açıqtan-açıq öz, yani öz Anayasasını üstün qoyacaq olsa, halqara añlaşmalardan üstün qoyacaq olsa, bu, men bellesem, tamam deende yeri bu meseleni işletmege, Rusiyege qarşı. Rusiyeniñ veto aqqından lâğu etmege. Mına, siyasiy mabusler meselesinden biraz uzaqlaştıq. Men qaytmağa isteyim, soñra biz qaytarmız, elbette ki, bu meselelerge. Keçenleri, siz bilesiz, siyasiy mabüs Server ağa Mustafayev apishaneden bir mektüp yazğan. Ve bu mektüpniñ bir qısmını men şimdi bizlerge diñlemege teklif etem. Активные заявления с международных трибун, международные суды и последние доклады ООН стали детонатором продолжения безумного, наглого наплевательства России на весь мир. Дошло до того, что в Крыму в числе других незаконно задержанных в ходе массовой облавы инвалид, слепой человек, которого оккупанты обвиняют в терроризме – это показатель ужесточения политического давления на коренной народ, крымских татар, одной из форм которого является давление по религиозному признаку. Цель облав, обысков, арестов и обвинений в никогда не существовавшем у крымских татар терроризме запугать народ, не покорившийся оккупантам, вынудить его покинуть родную землю, чтобы там не осталось тех, кто самим своим существованием и своей борьбой показывает миру истинную картину жизни в оккупации на протяжении 6 лет. Мы можем сколько угодно призывать всех вокруг к активности и поддержке нас в решении нашей проблемы, именно как чужую проблему воспринимает нас мир, когда информированность мира хромает. Но где в этом призыве пример самих крымских татар, украинцев, проживающих в других странах? Не будет его, не будет ничего. Bizler şimdi siyasiy mabüsniñ babası Rustem ağa Mustafayev canlı bağda bağlandı. Rustem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Merabañız, Rustem ağa, mına siziñ oğluñız Server ağa Mustafayevniñ apishaneden yazğan mektübini şimdi beraberlikte diñledik ve şunı soramağa isteyim, siz asılında mına mında siyasiy mabüsler içün, siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi yöñelişinde yapılğan faaliyetlerge nasıl baqasız, ne tüşünesiz? Men bu siyasiy mabüslerniñ bugünki künde bir türlü añlaşmalar, bir şey körmeyik bizler. Tek men degil, bu men bir özüm adımdan degil, bütün mabüslerniñ adından ayta bilem. Bular mında endi türmege kitken soyun da SİZOdan çıqarmaylar. Mındaqılarnı, soñki koronavirus dep bir kesek kişiler çıqıp otura. Ne barıp körip bolamız, ne bir vaqtında peredaça berip bolamız. Yaşağan, oturğan yerlerini özüñiz añlaysız, sanatoriy degil. Bu dünya üstündeki bütün musulman diasporalarınıñ olğan memleketlerge sizlerniñ tarafıñızdan, endi rehberlerimizniñ tarafından muracaatlar etilse, o ükümetlerniñ içinde olar köterilse, özleriniñ posolstvası arqalı Ukrainağa qol tutuşsalar, nasıl olur dep men şay añlayım. Bunen beraberlikte mına Server ağanıñ da bir qaç teklifleri bar edi. Mına biz siznen laf etkenimiz vaqıt, bu siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi, bu yöñelişinde yapılğan faaliyetler aqqında olarnı da seslendire bilesizmi? Aytayım sizge, seslendire biler edim, siz azçıq meni añlaydırsız, ne içün bu sualden azçıq çetleşkenim. Mümkün olsa, başqa sualleriñizni aytıñ, qolumdan kelgenini aytırım, no çoq şeyni men anda olsam aytır edim, mından aytamayım. Men şunı sormağa isteyim, siziñ tüşünceñizge köre, nasıl etip bu meseleni, elbette ki, siz Qırımda bulunasız, e, anda repressiyalar çoqlaşa, vatandaşlarımızğa qarşı apis... A, eşitesiz? Allo. Eşitem, eşitem. E, Qırımda mına apishanelerge vatandaşlarımıznı taşlaylar, e, ve siz olarnı yaqından köresiz, yaqından bilesiz. Belki de siziñ anda yapılacaq bir teklifler bar, mına qıtada belki de bir şey yapılması kerek, faqat yapılmay siziñ tüşünceñizge köre. Ne, nedir, mına yapıla bilecek şeyler ne, nasıl köresiz Qırımdan? Yaqında añladım, sualni añladım. Yaqında Qırım başqanı aytqan laflarını sizler de oquğandırsız. Endi tekrar aytmam, no, bizler eki künden berli oña, onı lafqa çıqarmaq içün esli-başlı adamlar toplaşıp, bir 30-40 adam bolıp, tünevin de bardıq, bugün de bardıq, ögümizge çıqıp, şu aytqan lafların bizge ne içün şay dep aytılğanın çıqıp aytmağa qorqtı, çıqmadı. Eki künden berli bardıq. Özüniñ yerine muavin, reskomnats, onıñ da adını aytmayım, siz añlap oturasız olğanısınca, o adam çıqıp bizlerniñ azçıq yaqqa siltecek oldı. Biz dedik, biz sizge kelmedik. Biz bu aytqan adamnıñ özüni körmege isteyik. Aytqan laflarını bizge isbatlap bersin. Ne, ne tüşünip aytqan bu? Kim mında terrorist? Kim kimni terrorizirovat ete? Mına böyle laf oldı bugün. Server ağa Mustafayevniñ şimdi davası nasıl bir etapta? Mına şimcik olarnı mahkeme boyunca, rusçasını aytacağım, storona защиты, endi aytamadım, onı başlandı. Preniya. Bütün taraftan vekiller, balalar tarafından olarğa qol tutuşqan şaatlar baralar. Çünki bizler olarnı özümiz alıp baramız, özümiz alıp qaytamız, istegenlerini özleri aytalar, men barıp böyle dep, tek Server içün degil, bizim balalar içün cümle. Bugün de bugün daa toqa olarnı diñlep başladılar, endi 9 adam diñlenildi. 50 adam zayavka bergen edik. Situatsiya mına böylesince. Ne? Añladım. Çoq sağ oluñız, Rustem ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Rustem Mustafayev, siyasiy mabüs Server ağa Mustafayevniñ babası bizle canlı bağda edi. Mına biz köremiz, işğal etilgen Qırımda vatandaşlarımız faaliyetni yürsete, elinden kelgenini yapa. Mına mahkemelerge baralar, iştirak eteler. Amma siziñce mından, yani qıtadan yapılacaq er şey mi yapıla mına siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi yöñelişinde? Bizim tarafımızdan yeterli qadar mı yapamız? Azat etilmegence mümkün degil aytmağa er şey yapıla dep. Ebet, yapqan şeyler yetişli de, yetişken derecede netice bermey. Onıñ içün bizim vazifemiz birinciden Ukrainanı tonusta azçıq tutmaq, Ukraina siyasetçileri, prezidentlerden başlap, bu meseleni aqılından çıqarmasınlar. Qırım aqqında, Qırım mabüsleri aqqında, qırımtatar meselesi aqqında er vaqıt hatırlatmaq borclumız. Ondan da başqa diasporalarımız bar, çoq devletlerde, 14 tane devlette temsilcilerimiz bar. Ukraina diaspora, diasporaları bar ve er vaqıt desteklegen devletler bar, bir sıra. Olarnıñ reaktsiyası olsun dep bizim areketimiz olmaq borclu. Server ağa Mustafayevniñ babası bizlerge qayttı, daa bir fikirini seslendirmege istey eken. Rustem ağa? Men bir, diñleymiz bir sizni. şey aytacaq edim, yetiştiramadım, ettim. Mına studiyañızda olğan adamlar pek yahşı tanıyıp, olar da bizlerni pek yahşı bileler. Daa studiyañızda olmağan olardan yuqarı rehberlerimizge ricamız, cemaat artından, mahbüsler arqalı ricalarını men sizge yetkizmek isteyim. Bütün ükümetlerniñ posolstvoları, konsulstvoları Ukrainada bar. Mıtlaqa bir yaqqa çıqmağa kerekmey. Yazılı şekilde ya da körüşüv şekilde bizlerniñ adımızdan, mına men aytqandayım, bu peredaçanı olarğa körsetip bazı añlatıp añlatmağa mümkün. Ricamız bu. Qoluñızdan ebet bu keler, deyim men, menimcesine. Çoq sağ oluñ. Añladım. Çoq sağ Allah oluñız. sabır bersin. Rustem ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Aqiqaten de elçiliklerge böyle muracaatlar yapılamı? Belki de yapıla, biz bilmeymiz. Mına, bütün Ukrainada bulunğan belli bizim ittifaqdaş memleketlerimizniñ elçiliklerine bizim tarafımızdan, Milliy Meclis tarafından, mında faaliyet yürsetken qırımtatarlar tarafından bu kibi muracaatlar yapılamı? Bilesiñ, eger de yapılmağan olsa, bu kibi adımlar yapılmağan olsa, men bellesem, Birleşmiş Milletlerniñ tarafından böyle bir vesiqalar qabul etilmez edi, böyle bir rezolütsiyalar olmaz edi, böyle bir dokladlar olmaz edi. Ebet, yapıla ve haqiqaten de anda bu yetkizmeye tırışalar. Ve cemaat tırışa. Amma mında unutmağa kerekmey, İlmi de aytıp keçti, mında kerekli derecede, kerekli derecede Ukraina devlet olaraq, men bellesem, çoq yapmaq mümkün işlerini neçündir yapmay. Menimce. Ne kibi işler? Niçün degende, siz bağışlarsız, o başından Zelenskıy kelgeninden başlap aldandı bu nelerin, añlaşmaların, bu Rusiyenen Rusiyenen alıp barılğan añlaşmaların neticesinde bir qaç adamın azat ettiler, yiberdiler. Amma Men bellesem, tamam degende, Rusiye tarafından taktik şekilinde işletildi. İşte, Rusiye ıntılmay meseleni yımşatmaq ya da asılında bu meseleni Ukrainanen olğan özara munasebetini deñişerek bu asılında añlaşmanı alıp barma ve ilâhre. O, Ukrainadaki vaziyetni o işletecek, tek boysundırmaq özüne, Ukrainanı kendi siyasetine, kendi özüniñ geostrategik ıntıluvlarında işlettirmege. Onıñ içün bu yerde, bu yerde, köresiñ, O, tek men öyle tüşünmeyim ve asılında vaziyet köstere, ne qadar şimdi Ukraina cemaatı öz ara bir qalabalıqlı vaziyette. Öz ara kerginlik arttı ve siz baqıñ, şimdi asılında sözde sözde baarde olmaq kerek edi körüşüv, doğrumı? Bu norman körüşüv, ondan da ğayrı cedveller, cedveller üstünde çalışış işlerini alıp bara ediler, bu deñişmek Rusiye tarafından ve Ukraina tarafından deñişmeler, bu apiste olğan insanların deñişmesine. Amma neçündir al yapılmadı. Em şimdi de mına soñki endi informatsiyalar, yaqın arada böyle bir körüşmeler olmaycaq. Norman körüşmesi de olmaycaq. Men bilmeyim asılında ne şekilinde bu iş alıp barılacaq, şimdi onı Şimdi anda Rusiye özüniñ şartlarını qoya, elbette. O şartlar yerine ketirilse ki, o şartlarnıñ Ukraina tarafından yerine ketirilüvi imkânsız, çünki bu milliy ğayeni satqan şey. Añlayıq, amma onı Rusiye bile-bile qoya da o şartlarnı. Zaten bile-bile qoya. Onıñ içün, onıñ içün böyle bir vaziyette men bellesem, Ukraina nasıldır bir yañı nelerini işlep çıqarmasa, yollarını tapmasa, vaziyet biraz havflı. Amma bu Ukraina içerisinde, elbette ki, bu mevcut problemlerni biz bilemiz. İşte, mındaki parlamentte olsun problemler, e, işte bu beşinci kolonnanıñ mındaki faaliyeti, mevcudiyeti, soñra bu normand ve ilâhre da bir çoq diger içeride olğan Problemler içerisinde. Qırımtatarlar coyulmaymı? Bizim meselemiz bu meselelerde, bu problemler içerisinde coyulmaymı, İlmi ağa? Ne içün biz mında Kimerde yahşı yahşı körüne qırımtatar problemaları, kimerde coyula kerçekten de. Yahşı körüne biz ile bağlı bir künler olğanda, 26 iyün künü, 18 mayıs, degilmi? Kimerde başqa merasimlerde olıp keçe. Misal içün, tünevin olıp keçti. Parlamentskiye sluşaniya, deputatskiye sluşaniya, Komitet po pravam çeloveka teşkil etti. Bu komitetke bizim üç deputatımız da kire. Yahşı çıqışlar oldı. Siz de iştirak etmek kerek ediñiz, ğaliba. Men iştirak ettim, sözge çıqmadım. Diñledim tek. Ola kimerde öyle merasimler, amma umumiy alğanda, mına bu çoqluq kerçekten de qırımtatar meselesini çezmege istese, Rey berüv probleması yoq. Amma istegenleri tap o qadar duyulmay. Amma olar da Ekinci yerde parlamentte çoq ses artta olsa da, rus beşinci kolonnası. Amma onda, misal olaraq, bizim meselemizniñ çezilmesi içün beşinci kolonnanıñ reyleri kerekmey. Olarsız da bu reyler qabul etile bile. Men şunı soramağa isteyim, okey, e, mına bu problemler mevcut. Bazılarda bizim meselelerimiz köterile, bazılarda köterilmey. Belki de olar, misal olaraq, bu 300 insan, e, parlamentte olıp, bir saba uyanıp da, a, işte bugün çezecekmiz bizim meselemizni demezler. Belki de bizge daa çoq talapkâr olmalı. Siz bağışlarsız, şimdi bu soñki, soñki vaqıtlarnı köz ögüne keçirecek olsaq, Ukrainanıñ alı asılında bizim meselemizni şimdi tiymesten, Ukrainanıñ özüniñ kelecegi şimdi belgisiz. Onıñ içün böyle bir vaziyette, ebette, bizim meselemiz biraz artqa çekilecek. Şimdi siz baqıñ, nasıl. Ukrainanıñ alı 30 yıl içerisinde ne vaqıt mükemmel edi ki? Ne vaqıt güzel edi ki onıñ alı? Şimdi, şimdi siz baqıñ. Artqa çekilmesin Mına bu bir eki ayın içinde, eki ayın içinde bu beşinci kolonna tarafından çoq basqı arttı. Em de o duyula. Em de o duyula ve soñu hayırlı olsun, amma böyle vaziyette olar bizim meselemizni endi qaldırıñ. Şimdi Ukrainanıñ özüni kelecegi belgisiz. Böyle ketişatta, böyle ketişatta Ukrainanıñ kelecegi belgisiz. Amma şimdiki prezident qattı tursa, Ukrainanı destekleycem dese, qırımtatarlarnı da şu bir yolnen ketkende desteklemege imkânı bar. Yani, yani, Amma eger, şimdi, eger, şimdi bir misal ketirecek olam. Konstitutsiya, Deñ Konstitutsiya olğan vaqıtte çıqışta bulundı ve ayttı, Men şimdi Hersonda bulunam, o qadar dülber, güzel yer, em de ele yer Ukrainada 25 dane. Er kes bile, Anayasasında, yani Konstitutsiyasında 27 dane region bar. Eki danesini şu arada azlaştırdı, unuttı. O ebet Qırımnen Aqyar. Avtonomnaya Biz bunı, respublika. biz bunı bilmeymiz de. Bu, bu mesele boyunca da çoqça spekulâtsiyalar Yoq, biz- yapmaq mümkün. biz O aytmadı mına Qırım. Şu künü epimiz bildirdik özümizniñ fikirimizni. Red etmedi. Asıl duymağandayın, körmegendayın alıp bardı özüni. O aytmadı, kimin unutqan, Kiyevin ya da Luganskını, ya da Donetskini, ya da Aqyarın ya da Avtonomnaya Respublika Qırım. Men, misal içün, añladım, Avtonomnaya Respublika Krımnen gorod Sevastopolnı unuttı. Bazıları Sevastopol ve Kiyevni aytmağanını tüşündi, sadece osoboy statuske ait olğan şeerlerni aytmağanını. Nasıl olsa da, Anayasa boyunca 27 dane regionı bar. Ne aqqı bar bu prezidentniñ 25 demege? Er alda, er alda doğru ayttıñ. Eger de, eger de prezident kestirip bu devletni, bağımsızlıqnı qorçalaycaq, eger de kestirip men qorçalaycam dep yolğa çıqsa, o alda, o alda aytqanıñ doğru. Bundan da başqa, bütün çıqışında bir kere añmadı territoriyaları işğal olğanını ve basıp alğanlarını, cenk kitkenini asıl añmadı. Sanki bir şey yoq. Mına baqıñız, biz aytamız ki, Ukraina içerisinde özüniñ bir çoq problemleri mevcut. Belki de bizge bu meseleni qullanmaq kerek? Belki de bizge daa talapkâr olıp aytmaq kerek ki, mına, mında bir çoq problemler bar, lâkin onıñ çözüvlerinden, çezilmelerinden biri qırımtatarlarnıñ da meselesiniñ çezilmesi. Çünki qırımtatarlarsız Ukraina tam olmay, Ukrainasız da qırımtatarlar tam olmaz. Belki de bizge bunı şimdi qullanmaq kerek bu mevcut problemler içerisinde. Çünki eger qullanmasaq, Ukrainanıñ içerisinde bir çoq problemleri bar dep bekleycek olsaq, daa 30 yıl beklermiz, degilmi? Yoq, beklemeymiz. Siz aytqan sözleriñ kerçekten de em aytamız, em yazamız, em er kes onı körip tura. Şimdi kelgen prezident asıl Ukrainanı sevgen insanlardan degil. Qırımın ve Aqyarın cedvelden çıqarğanı o devletini satqını olmaqqa doğru kele. Men bellesem, mında işte er taraflama mümkün, em de kerekli derecede Ukrainanıñ vetanperveri degil demege de tüşe ve asılında o tecribesi, siyasiy tecribesi olmağanından da belkim bu adımlar yañlış yapılğan adımlarnıñ neticesinde böyle körüne. Amma er alda, er alda böyle şimdiki vaziyet, Ukrainanıñ vaziyeti, bugünki vaziyeti daa bir ağır bıltırkine baqqanda. Bıltır güzel degil edi, amma bugün daa beter. Siziñ aytqanıñızda can var, bilesiñ, bizler, biz öz vaqtında biz teşebbüsçi gruppa olaraq teklif etken edik, ta o zaman Poroşenko olğan devirde Qırımnıñ işğaldan qurtarmaq doquz adımı degen kontseptsiyanı teklif etken edik, amma Poroşenko da o şimdi yapılğan areketlerni o zaman yapqan olsa, men bellesem, birinciden, o ekinci sefer saylanır edi ve ekinciden, Ukraina biraz başqa vaziyet, Ukraina özü başqaca olur edi. Amma albuki biraz Şimdi o areketler körüne. O zaman o qadar o areketler körün duyulmay edi. Onıñ içün biz mında, mında bizler pek qıyın añlatmağa, añlatmağa Ukrainanıñ asılında siyasetçilerine bu işğal etilgen topraqlarnı qurtarmaq meselesi meselesini Qırımdan başlamaq kerek. Donetsk ve Lugansk tarafından degil de, niçün degende, bilesiñ, bu Donetskide, Luganskide olıp keçken mesele tışta körüne, iç meselesi olğandayın, özara munasebette, grajdanskoye vzaimootnoşeniye. Amma Qırım Bu aqiqaten de işğal etilgen topraq. Ve onı anda, tışta añlatmağa kerekmey o işğal etilgenini, rus, Rusiye tarafından. Mında bizler, Ukraina bu Donetskide, Luganskide olıp keçken munasebetlerin Rusiyenen bağlap kösterecek olalar. Ebet, ana tışta köreler onı. Ve lâkin, ve lâkin, asılında bu halqara, asılında bu meseleni tıştan baqacaq olsañ, böyle kibi meseleler pek çoq dünyada. Ne kerek, Avropanıñ özünde bar, İspaniyada bar, bilmeyim, daa qayda bar, o çoq. Şimdi olıp keçken, aytayıq, vaziyet bu Amerikada, Qoşma Ştatlarında olıp keçken vaziyet. Tamam degende, böyle bir meseleler kibi. Onıñ içün, onıñ içün bizler, bizler añlatıp olamayıq, neden sebep olar añlamağa istemeyler ve mında, bilesiñ, biz içün, qırımtatarlar içün eñ şübeli olğan mesele. Aqiqaten de, İlmi ketirgen misal şimdi ortağa çıqa. Prezident nutqunda Ukraina içerisinde 25 region degenini, bu eki region oppadan unutılmadı ve asılında o endi, bilesizmi, sankim dersiñ, Ukraina özü razı, razı ve azır. Onıñ içün Medvedev tarafından da etilgen teklifler şimdi Ukraina endi qabul etsin. E, qabul etsin. O mesele, o meseleni ve Qırımnı unutsın degenine alıp bara. Bir, eki, üç degen sayacaq olsaq, biz ne yapmalımız siziñ tüşünceñizge köre? Mına köremiz ki, 6 yıl içerisinde bizim seçken bir strategiyamız, ne yazıq ki, kerekli bizim istegenimiz neticelerge ketirmey. Belki de bunı deñiştirmek kerek, belki de daa talapkâr olmaq kerek, belki de endi turmaq kerek. Nasıl tüşünesiz, barmı bizde böyle bir katehizis degen, bir, eki, üç degen böyle şeyler? Katehizis degen şey bizde yoq. Birinciden Yani, katehizisnen kontseptsiyanı farqı Kontseptsiya. çoq büyük. Siz aytqanıñız o kontseptsiya aqqında laf kete. Katehizis aqqında degil. Barmı bizde mına bir, eki, üç, dört? Böyle milliy bir dokument olaraq yoq. Amma er faal insannı özüne köre istekleri bardır ebet. Men birinci yerge qoyar edim Qırım'ın statusını. İşğal bitmezden bit, bite, bitkenini beklemeyip iç olmağanda eki dane ya da üç tane qanun qabul etmek borçlu Ukraina. E, doğru, borçlu, yapmalı, kerek. Biz bunı endi bilemiz, biz bunı eşitemiz ve biz çoq doğru. Faqat endi yapılsın dep ne yapmalı? Men şunı sorayım. Mına nasıl bir de bir areketlerimiz, faaliyetimiz nasıl olmalı? Belki de deñiştirmeli. Nasıl tüşünesiz? Bir azır retsept olğan olsa aytır edim. Azır retsept yoq. Mında Amma bir şey aytmaq kerek tek biz daa faal iştirak, faal areket yapmaq borçlumız. Nedir bu miting mi toplamaq, ne yapmaq? Bilmeyim. Bilesiz Belkim ofisine barıp körüşmek. Çünki evelden añlaşıp körüşmeler olmay. Belkim men şimdi bilmegen bir yolları bardır. Aytıp olamayım. Menim, menimce bilesiz, barayıq degende ya da qaysı bir tedbirlerni keçireyik degende biz bir şeyni añlamaq kerekmiz. Ebet, belki barmaq kerekmiz. Velâkin barğanda nenen baracamız, qaysı bir tekliflernen? Biz o kontseptsiyanı özara oturıp turup işlep çıqarıp teklif etmek kerekmiz. Nasıl köremiz biz bu meseleni çezilmesini? Sen doğru aytasıñ, İlmi. Biz sözde aytamız bir-eki qanun, ebette. Birinciden o qanunlar. Velâkin adım-adım ne yapmalı Qırımnı, Qırımnı işğalcilerden qurtarmaq. Bu bir mesele. Ve ekin, ve ondan da ögüne, ondan da ögüne daa birinci mesele halqımızın etip nasıl qurtarmaq, nasıl qorçalamaqnen qurtarmaq biraz farqlı. Ne içün degende, şimdi anda bu basqı tübünde qalğan halqımıznı qorçalamaq meselesinde biz onı üstünde meclis olsun, cemaat teşkilâtları olsun, episi çalışa, tırışa bu informatsiyanı dünyağa dağıtmağa ve onıñ neticesinde, elbette, qaysı bir rezolütsiyalar peyda ola, bilmeyim, bu sanktsiyalar tekrar qabul etile ve ilâhre. Amma halqımıznı qorçalamaq, o biraz başqa bir kontseptsiya. Ne içün degende, mında tili de bar. Men bilmeyim, medeniyeti de var ve ilâhre, tarihı var. Em episi bir kereden. E, onıçün oturıp, oturıp bir de bir kontseptsiya işlep çıqarılıp, çıqarılmasa, biz qaç kere çıqsaq, barıp Bankovıyğa, prezident de kelir, biz deyerik, bu kerek yapma, yahşı deyer kiter, Yapar, yapmaz bilmeyim, amma biz meseleniñ tübünden çıqmaycamız, Ne keder çünki ete bu bizge şimdi? kontseptsiya yoqtır Ne bizde. keder ete bizge şimdi toplaşıp bu kontseptsiyanı Özümiz. tizmege, Milliy Mecliske, Qurultayğa ne keder ete? Bir şey keder etmey. Yoq, o keder etedir, mında meseleni, onı men böyle añlayım, lâkin başqası başqaca añlay. Velâkin, er alda toplaşıp, bir fikirge kelmek kerek. Eger de kontseptsiya kerek olsa, kontseptsiyanı işlep çıqarmaq kerek. Eger de çoqsu dese, yoq, kontseptsiya degil, basqı yapmaq kerek ve o zaman kerek bir tüşünip tapma, onı adımlarnı işlep çıqarma, nasıl etip bu basqını yap, teşkil etip ve ilâhre. Añlaşıla, amma mına toplaşıp, bunı laf etmege sağlam fikir, sağlam ğaye ve mantığı da bar, büyük mantığı bar. Toplaşmaq problem degil ki, şimdi çeşit şartlar bar, şaraitler bar, Zoom bar, online şekilde bar toplaşıp laf etmege. Men ne azırlaycağımızın mına şimdiki künge körmeyim. Bizim yapqan areketlerimiz, belkim, er vaqıt yapqan areketlerniñ devamıdır. Başqa devletlernen çalışamız, konsulstvolarnen, posolstvolarnen, Bu da büyük faaliyet, ebet. Ukrainada devletlerniñ elçiliklerinen, olarnıñ territoriyasında Ukrainanıñ elçiliklerinen çoq iş alıp barıla. Şübesiz. Amma neticesi Biz istegen dayın degil. Zaten men böyle körem ki, eger Böyle mında. qolay aytmağa, toplanayıq da bir yerge, anau Papa Rimskiyni saylağan dayın tütün çıqqance oturayıq. O qolay, toplanmaq. Amma neticesini çıqarmaq, men ne içün toplanacağımıznı bilmeyim daa. Mına, elbette ki, çoq faaliyet yapıla ve bunı körmezden kelmek de doğru olmaz ki, zaten mında qırımtatarlar belki mında olmasaydılar, asıl da Qırım meselesi muzakere etilmez edi. Ki, soñki vaqıtları Qırım meselesi halqara böyle toplulaqlarda, halqara meydanlarda muzakere etilip başladı ve atta Qırım deokkupatsiyası boyunca halqara formatnıñ tizilüvi teşebbüsi de bildirildi. Bu aqta Ukraina Tış işleri naziri em Dmitriy Kuleba bildirgen edi, em tünevin Krım zerkali mass-media degen böyle tögerek masada Ukraina Tış işleri nazirliginde mahsus sualler boyunca elçi Nadejda Tsok da aytıp berdi. Kelin soñ diñleyik. Ми хочемо відновлювати міжнародний формат, однак його потрібно зробити більш організованим. Йде мова про певні документи, йдуть дискусії. Був період, коли ми пробували щось зробити, була підтримка західних партнерів, але не всі ідеї були реалізовані. Враховуючи наш досвід за 6 років, ми будемо й далі просувати цю тематику. Адже завтра, через рік, через два Крим не буде деокупований і необхідно якось систематизувати та організувати роботу, щоб наші підходи по Криму увійшли в інструментарій іноземних держав. Інакше буде складно боротись за відновлення територіальної цілісності. Для МЗС важливе формулювання спроба анексії Криму, щоб прямо не визнавали, що Крим анексований, тому що це суперечить міжнародній позиції, нашій позиції і, в принципі, міжнародному праву. Іноземні дипломати не дуже чутливі до таких речей. Однак нашими юристами було доведено, що правильно говорити спроба анексії це найбільш болючий аспект. Böyle platforma tizilse, semereligine işanasıñızmı ve böyle platformağa angi bir devletler kirmeli ve bu platformanıñ funktsiyaları neden ibaret olmalı? Üç daqqamız bar. Buyurıñız. İlmi ağa. Doğru sözler eşittik şimdi, amma MZS-ten de yuqarı Daa prezident degen bir dolžnost bar. Şu prezident degen insan, insan biz keregi. qadar areket yapmay, ya da istemey yapmağa, ya da bizim meselemizni çezmege istemey. Ya da qorqa. Putinden qorqam, kimden qorqa bilmeyim. Çoq meselelerimiz, yazıqlar olsun, Ukrainanıñ çoq meseleleri Kremlde çezile. Onıñ içün böyle qıyın vaziyetke tüşemiz vaqıt-vaqıttan. Ayttı, bir yılda, eki yılda Qırım'ın işğali bitmeycek. Bular yolbaşçılıq yapqan devirde bitmeycekke oşay. Bir buçuq daqqa, Sinaver ağa. Bu Qırım deokkupatsiyası boyunca tizilecek platforma aqta ne tüşünesiz? Men bu platformalar eger de, eger de bu asılında strategiyada birinci qırımtatar halqın qurtarılması ve onı aq-uquqları yerine ketirilmesi turmasa, men işanmayım. Niçün degende, siz bağışlarsız, olar içün bu tek territoriya, bizler içün bu bizim, men bilmeyim, biz o topraqtan çıqtıq. Biz o topraq olmasa, biz ğayıp olacamız. Biz de ğayıp olğan soñ, men bilmeyim, Qırım kimge kerek. Onıñ içün bu yerde, bu yerde biz farqlaşa bizim körüşüvimiz bu meselede. Ukrainanı devlet olaraq strategiyası, onı Qırımğa olğan munasebeti ve bizim munasebetimiz Qırımnıñ qurtarılmasına ve onı ileride nasıl olacağına bizim baqışımız biraz farqlana olarnıñkinden. Farqlanğanı qadar bu meseleniñ tübünden biz çıqıp olamamız. Ne zaman birleşir bu körüşüv, asılında bu körülmesi bu meseleniñ, o zaman, men bellesem, neticeli ola bile. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler studiyamızğa kelgeniñiz içün. Sinaver bey Kadırov, Milliy areket iştirakçisi, Milliy Meclis reisimizniñ muavini İlmi ağa Umerov studiyamıznıñ musafirleri ediler. Sağ oluñız. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem, faqat ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete, soñra Prime Mujdabayev programmasını seyir etmege unutmañız. Körüşkence.